Exercise na mga idol. Hembrag, nagtaod na tawad na exercise. Tawad din tapitan, indot kayo. Indot kayo doon, jaging Andrea. Oh. Mapila na diri ang fresh air diri mga idol. Kaya mo rin pirmi lang abog atong mahigop sa tong ilong mga idol. Tawad. Grabe hangatang jaging mga idol. Snacks sa mga idol. May mga prutas sa probinsya mga idol oh. Pero ambot kung nakailab mo ani. Oh. Lisor may makaon ni mga idol. Muna kitawag og utot-utot diri sa mukha mga idol. Samet. Pero lugsungan kayo. Jogging, saka na, gawas ng mga singot mga idol oh. Pajag mga idol oh, tanawa. Oh. Sa mga gabi diri dapita mga idol. Grabe kanindot diri pag gabi mga idol kay kita nimo ang dito daw sa may syudad. Kita nimo diri ang SMC side. Ba.